Mercoledì 8 settembre. Il governo polacco ha chiesto l'armistizio al generale Eisenhower. La richiesta è stata accolta. Conseguentemente. Assumì! Assumì! Vieni subito qua! Assumì! Vieni, è venuto! Noi amici! Ma perché non questa mano? Che è successo? No, invece ma posso lasciare tu pazzo. E perché? No, perché avevi fatto venire una raspa la uva a sta povera femmina. E ti fa trasformare la sana a sana. Per fortuna, prima pappanese, si è alzato vicino alla fontana. E lei c'ha gente si sta a contare dell'acqua. Ma tu non ti capisci? È venuto! È venuto a me! Sono venuto e bombe, sono venuto e guai! E ti vorrei, e ti vorrei, è venuto a me! Noi amici, ma tu che dici? Pazziano, è venuta a me! Finalmente! Niente più testa, basta colazione! Basta che pullina è venuta! Ma che fai, cane? Fosse per caso dispiaciuto? Chi si sono momenti di cani? Chi si sono momenti di ridere? È venuta a me, è venuta! No, ma tu che dici dispiaciuto? Ma io sto piangendo perché sono contenta! Che stai viso là perché contenta! No, invece, Sì. ma vi riuscito veramente? E allora pazzesco! Ma allora no, torno tu la scalina È mia. logico! Lo sapete? L'aria. Io non so. No, trasi, vieni, vieni. Casa, mamma. Vieni, te faccio un bello buzziello di pane con l'acqua e fa. Ma trasi, Trasi. e ti scorri vicino, dove sta un Trasi. Ma tu sai che mi papà dorme? Ehi, è venuta la guerra! Grazie, ma su te. Madonna, ha dato una forza! È venuta la guerra! Ma tu, è venuta la guerra! Domenica 12 settembre, l'occupazione. Domenica 12 settembre, le forze germaniche hanno assunto il comando della città. Diamo lettura del programma numero 1, emesso dal comandante colonnello Soli. Gesù, Gesù, è che si lo dormo. Con provvedimento immediato, ho assunto da oggi il comando assoluto, con pieno potere della città di Napoli di Toro. Le autorità civili e militari italiane sono a mio ordine. Ogni singolo cittadino che si comporta da disciplinato avrà la mia protezione. Chiunque però agisca apertamente e subdolamente contro le forze armate germaniche verrà passato per le armi. Inoltre, il luogo del fatto, il ritorno immediato del nascondiglio dell'autore verranno distrutti e ridotti a rovine. Ogni soldato germanico ferito e trucidato verrà rivendicato 100 volte. Gesù, Giuseppe, Sant'Anna e Maria, proteggete per sempre la casa mia, riesci, ma sta bene, bene, non riesci più. Tu non avevi cara, ti avevo avvisato che ero perduta. Come faccio, ma? Ordino il coprifuoco dalle ore 20 alle ore 6. Solo in caso di allarme si potrà fare uso della sede stradale per recarsi al ricovero più vicino. Esiste lo stato d'assedio. Era venuto, io adesso mi era venuto, mannaggia miseria, è stato tu! Ara che era venuto! Entro 24 ore dovranno essere consegnate tutte le armi e munizioni di qualsiasi genere, ivi compresi i fucili da caccia, le granate a mano, eccetera, eccetera. Chiunque, passato dalle termine, verrà trovato in possesso di un'arma, sarà immediatamente passato alle armi. Madonna, mi discesi in tutta la radicale. Quando è di mano mattina, Arbano io vorrei migliori botte, io lascio me la continua, eh? Non fa pazzismo solo tu tuoi. Ehi, ma ti posso scemo tu? I migliori botta alla tu, non ribotta con macchina precisa che non sbagliano conto, ma ti faccio pazzo! Cioè, Ah, lo sai, quanto è costato il ricordo? ehi, tu sono malato! Eh sì. A sentire, i migliori botta alla un ribotto preciso che non sbagliano colpo! Sì, da subito! Né tu, e né io carabinieri a cavallo buttare loro senza dire, un ribotto salati e basta pure! Dice, mi passano nuovi. Allora? Dice, tu sai che ti voglio bene, che non facessi niente se non mi dici tu. Ma se non lo consiglio tu, rimane, ci portia. A subito, a cavallo, un ribotto salati e basta pure! Un ribotto... Cittadini, mantenetevi calmi e siate ragionevoli. Questi ordini, quelli già seguiti dalle rappresaglie, si rendono necessari per quei gran numero di ufficiali e soldati germanici, che non facevano altro che adempiere al loro dovere, furono probabilmente assassinati o gravemente feriti. Anzi, in alcuni casi, i feriti anche gli impresi e maltrattati in modo indegno da parte di un popolo civile. Il loro dove? E se tu caro, il sarò, a C, e poi dici di loro dove? Tu, mi che fatica! Sì, tu da fare, sa, tu è Luca, è cruda guerra, sono so che te fascisti, vicino, basta, ma prima si non peggio. Prima che sta bella ma non lo sai, io stavo giù tantissimo non lo so, quando facevo sta razza, era sciambato che sta.